Pablo and Reynaldo Giao, Bless, Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia, and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angele Nines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chica Rayon, Ernesto Bolos, John Alfred, April, Anika May, Aliana Marie, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Meng and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Ernesto Bolus, Jose and Lucy David, Laverne and Maureen Lumanog, Arnie and Connie Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Jerome McDonald, Ronnie Gatos, Ning Paharit, Bienvenido Sason Jr., Bienvenido Sr. and Gloria Sason, Ambrosio and Edna Mangalan, Emerito, Zenaida, Emerson, Ken, Erica Zammer, David, Shane, Kevin, Marco, Sean Manabat, Rosario, Edgardo Gasa. Para king safe travel nang Jefferson Hinco. Para king makapasubaling kayadunan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlan Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Marvin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Elisa, Conrado, Jenny, Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Maria Manuela Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Apoles and Piches Ocampo, Joshua Angeles, J. Carreon, Romana Ocampo, Lilibet and Ernie Francisco Domingo Jr., Jose Ocampo, Mark Henner and Jerry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Mary Grace and Roy Datoy, JP and Juby Sazon, Yuji and Marie Chris Sazon, Allen and Minette Mangalan, Francisco Arcilla. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Almario Manlutak, Carmelita Manlutak, Monico Tungol, John Edward Mariano, Miguelo David, Marites Sebastian, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Terry Davis, Ines Gozum, Norma Gueco, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Rina Kayanan, Yoli Malasique, Romeo Lasco, Francis Lasco, Rodrigo Ocampo, Alvin Santa Rufina, Lucille Flores, Marieta Roman, Wela Raquel, Rael, Rogelio, Eric, Cesar Biscocho, Amelita Santos. Para king kapayapan ding kaladua di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Librato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Lydia Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Huang, Simeon, Marina, Godefredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Maria, Erico, Mariano, Julieta, Job, Karel, Joan, Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita, Tess David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Niolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Crisanta, Vivencia, Jolica, Zerapin, Rosalinda, Victoriano, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Saturnino, Charmaine, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among Damaso, Hinco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Claudia, Tomas, Consolacion, David, Fermina, Santa Rufina, Kenching, Lorenza, Juan, Monica, Villarama, Ben Santos, Marcela, Bibeta, Christopher, Wilmar, Bonifacia, Encarnacion, Genaro, Maximo, Reynaldo, Torres, Jose Flores, Lucia Cunanan, Rey, Ronnie, Domingo, Edgardo, Rosie, Reino, Virginia, Felix, Cuenco, Aurea, Nestor, Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Eduardo, Elena, Corazon, Lucila, Ernesto, David, Jesus Soriano, Ignacia Evangelista, Teresita Giao, Teresita Mendoza, Benjamin Alfonso, Jonathan Sanchez, Veronica Nulud, Enrique Santos, Ezequia, Brian Malyari, Mario Garcia, Rolando, Veronica, Rosario, at ding anggang kaladua king purgatorio, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, pasalamat tamu king Ginu kaniting aldo, pagmasusyan ne ning bansa tamu ing aldo na ning kalayan o ing Independence Day. Nung nukarin mikawani ya ing kekatamung bansa anting metung a talagang timawang bansa, anyang June 12, 1898, king Espanya. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, sisyan tala ring kekatamung kasalanan at manigapu tamu king Ginu, ba na katamung patawaran ampon pasiknangan. Ginu, ikang minye kalayan king kekaming bansa, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, ika ing minye kalayan karing kaladua mi't katawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie kalayan karing kekaming kaisipan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, patnubayan mu ing sabla king kabiasnan at lugud. Tanggapan mu reting panalangin a daraun mi para king kekaming bansa, kapamilatan ning kabiasnan da ring mamuntukan mi at kayapan da pangatau ring memalen, akamtan mi sana ing pamikasundu at ustisya, at mikamanatili ke sanang kaunlaran ampon kapayapan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Kapatad, ikayu ing balen a pepasubali ning Dios. Kaluguran na kayu at pinili na kayu. Uli nita, kailangan kayung miblas king laus pusung kapaglunusan, king ganaka at kababan lub, king kamu at kapibabatan. Mipapanupaya kayu at mipapamatawad, kabud atin yang paginakit ing ninuman king aliwa. Pepatawaran na kayu ning Ginu. Nya ikayu man sana, mipapamatawad kayu. Idagdag yu kaniti ngan ing lugud. Uling iti ya ing bubuklud king ganap a pamisanmetung. Magari sana karing pusu yu ing kapayapan nang Kristo. Uling para kaniti kayu mengayaus, misasanmetung, anting galame ning metung mung katawan. Mabiasa kayu sanang pasalamat. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Ulitan taya pu. Ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman, uling ipanigapu na ing kapayapan kekatamu at keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatang labuad manatili ing keyang lingap. Pakibat pu. Ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan, mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matso ibat banuang matas. Pakibat pu. Ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Pakibat pu. Ing Ginu magsalita ya, dikil king kapayapan king keyang balayan. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Mapalad la ring magmalasakit king pamikakasundu ring tau, uling mayaus lang anak ning Dios. Aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, ing lulugud kanaku pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku at i Ibpa ku at aku manuknangan kekeya. Ing e lulugud kanaku e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu e kanaku nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku la reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Espiritu Santo, a itubud na ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. Ing kapayapan a e na kalupa ning babie na ning tau, ning yatu. E kayu sukat mababalisa at mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku, dapot mibalik ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kayung tumula king munta ku king Ibpa, uling ing Ibpa maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa malyari, ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Makanyan ko itsura. Mayap a gatpanapun pu. Lupa kong e malaya, ne pu, lupa kong e malaya. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya pu ing aldo na ning kalayan, o ing ausan tamu pung Independence Day. Anyang mikawani ya ing kekatamung bansa king Espanya, anyang June 12, 1898, at karin megin tamung metung a bansang malaya, e sasakupan ning metung a bansa. At abe ya pu king liturhiya ning misa, king misal atin ya pung sariling pamamasa, ban kanita ganakan tamu ing kapasalamatan king Dios pigkalub ne kekatamu ing kalayan, ban kanita pasalamat tamu kaya. Pero nanu talaga ing buri nang sabian ning midinan tamung sariling bansa? Nanung buri nang sabian ning midinan tamung sariling kalayan? Nanu mung buri nang sabian ning aku Pilipino ku, e ku makasakup karing aliwa? Nang buri nang sabian niti at pigunaman taya pu king mapilan a pinandit. Akit meng akit ing metung a bale nung responsable la ring makatuknang, nung nanung klasing ayus ing atyu king bale. Ing panabilin da pu kanita ding kanakung pengari, yapin ini. Potang gagamit kayung banyo, lalung-lalu na, dininat kayu, ngara. Linisan me, e uling dapat meng linisan. Linisan me para ketang susunod gumamit. Linisan me, e uling dapat meng linisan. Linisan me para ketang susunod a gumamit. Makabuisit pu, e wari, kekayu pung babai, na potang ikaming lalaki, ginamit mi ya ing banyo. Siyempre, potang mimimi kaming lalaki, e na ke man makalukluk. Inya pin potang makatalakad mimimi, makabuisit pu kanu karing babai, potang lukluk la king toilet seat, patak-patak ing imi. E pu makanyan? Inya pin kakatak la pu reng pengari, e. Ing sasabian da, potang gamitan ye, itas ye itang toilet seat. Potang gamitan ye, siyempre, pasensya na ko pu king amanu. Siyempre, itamung lalaki, papagpag taya, nga tamu. Pero kailangan meng linisan, e uling dapat meng linisan. Kailangan meng linisan, uling pakibalak me ing susunod gumamit. Dakal pung pengari ing kakatak king pibale-bale, potang Pitsil ya mu ing marimla king refrigerator. Ala yang danum. Ing aus pu king anak yu, biasa ya mu, pero mulala ya. Bakit? Gamitan ne ing pitsil, palub ne king ref, ala yang laman. Bakit kailangan meng lamnan ing pitsil potang palub me king ref? E uling dapat me kabud lamnan, nune pakibalak me itang susunud gumamit. Ing aus pu karin, responsable. Kaluguran kung kapatad, makanyan ing sasabian nang San Pablo king mumunang pamamasa. Anung nukarin, ing kekatamung pituknangan, regalu ne ning Apung Ginu. At makanyan pu ing sukat tamung daptan, na pagmalasakitan taya king mipnung ganaka ing nanumang grasyang babie na ning Apung Ginu kekatamu. At binye ne kekatamu ing bansa tamu, ban kanita pagmalasakitan taya. E tamu pasalamat kabud king Apung Ginu ngeni, uli na mu ning asabi tamu, 126 years ta nang malaya king pamanalipan da ring aliwang lahi. Masyadu ya pung mababo ita. Atyu tamu pu keti, e ban kanita, pasalamat king Apung Ginu, magbayang magiliw, maglupang hinirang tamu. Atyu tamu pu keti, e mu ban kanita parangalan tala ring kekatamung bayani, at detang sinaup maging malaya tamu. Atyu tamu keti king kilub na ning misa, e mu ban kanita pasalamat, nune paganakan na ning Apung Ginu, king binie ne kekatamu ing bansa tamu, at sukat tamung maging responsable king pamangamit kaniti. Makananu mamung maging responsable? Metung pung paralan. Kakanta taya ing Lupang Hinirang. Ang mamatay nang dahil sa'yo, amu. Kaybat manugse kang kalat king kilwal. Makananu ka pang mate king bansa mu, nung king kalinisan mu, e ka biasa. Dita kabage. Anya pung atyu ku king aliwang bansa, metung pu karing admire ku, karing agyang pang sabian tamung liberal la ring Amerikano. Pota pung mengan la ki restaurant, mengan la Jollibee, mengan la KFC, ligpit da ing pipanganan da. Keni ali, masyadu tang entitled. Neng kai, yari na kang mengan, pisamut-samut mu pa ing sauce, at kaybat ikalat mu pa ke lamesa. Ot kailangan da mong gawan ita? Metung ming sangkan ngana nitang kaluguran ku. Ban kanita mas malagwa ketang waiter a maglinis. Simple mu ita. Responsable kang tau, potang pakibalak mu la detang susunud gumamit. Ikit ye pu siguru itang post nang Apung Gian, ne pa? Anya pung milabas. E ku pu balu nung keti o keta. Karetang posting a ren, ating mengan sampaluk, likwan da la reng butul. At sabian mu, kaluguran me ing Apung Ginu? Simple mu ita. Kalinisan mu ing aus karin. Inya pin pu dapat keng pisamban, dapat e ta naman talaga maglinis. Dapat mag-maintain tamu mu. Kasi potang sinabi mung maglinis ka, buri nang sabian, marinat. Pero potang sasabian mung mag-maintain ka mu, buri nang sabian, lelele mu mu ing dapat ilele. Pero dakal pu kekatamu, munta tamu king kilub na ning pisamban, o, oyta, manakit na kung tissue. That's a simple responsibility na sukat e taya didinatan ing tuknangan a babie na ning Apung Ginu kekatamu. Neng kai pu, dakal ku pu akakit agyang karing aliwang parokya. Neng kai pu akit mu lang sake king saken, kaybat deng inum ing nanuman dapat dang inuman, ugse de keng dalan. At kaybat potang albug, kakatak tamu. Isipan yu pu ita. What have you done for your country? What have you done for the love of your country? Tandanan tamu pu, e pwedeng kaluguran mi mu ing Apung Ginu. Dapat kaluguran me ing Apung Ginu, kaluguran mu ing lelangan na. Inya pin nung binye ne kekatamu ing bansa tamu, magumpisa tamu king sarili tamung pibale-bale. Magumpisa tamu king sarili tamung komunidad. E tamu papakit king e tamu responsable karing grasyang pagkalam na ning Apung Ginu kekatamu. Inya ing kutang ku kekayu, kaluguran kung kapatad, what have you done for your country? E mu kailangang magpakamartir king kekang bansa, e mu kailangang mapilan kekatamu keng pulitika, pero e tamu ngan pwedeng tagal keng pulitika ban asabi mu mung kaluguran me ing bansa mu. Nanu na mung gewa mung mayap? Nang gewa mung mayap king komunidad? Inya pin o ini pu ing pakatandanan yu, ne pu? Ini pu anting pari yu, metung karing pari yu. Ustung ikit da kayu, mengalat kayu keng pisamban kening kilub o kilwal. Patse abalu ku nung ninu ikayu, atad ke kekayu ing basura yu. Tandanan yu yan. Munta ku kekayu. If you cannot be taught by kindness, you need to be taught by being responsible. Nandin mu pu atin ku pung kimuanan. Bakit? Ketang datukan na pu ning boti-boting pisalimi, ban kanita matipun ing plastik, dala mi at pisalimi, makasaup king pamag-segregate basura, malangi, pero igse da ing Coke. Isipan mu ita. O ba't kay e ka dapat manugseng liquid king basurahan? Bakit? Kasi itang maglinis, potang diklut ne, tumulu. Simple mu pu ita e. Inya pin potang kakamuanan da kayu deng pari yu, aus yu karela masungit. Kasi e tamu buri ing masalese. Pero para kanaku pu, e baling e yu na ku buri, e baling masungit ku, ing importante, ing responsibilidad ku, aliwa mu itang maging maganaka ku kekayu. Ing responsibilidad ku, ituru da kayu nung makananung maging responsabling tau. Uling ing Apung Ginu, e ya mu dinatang ban kanita samban taya ampon mangadi tamu. Nune ban kanita midinan tamung malasakit king metung at metung. Inya kaluguran kung kapatad, wa man itang pasalamat tamu king Ginu king kalayan na ning kekatamung bansa, ing kutang, malugud ka king Apung Ginu, kaluguran me ing bansa mu? Nung e me kaluguran ing bansa mu, e me tutung kaluguran ning Apung Ginu. Uling ing tune lulugud king Apung Ginu, kaluguran na ing lelangan na ning Dios. At metung karing paralan, ban kanita, apakit tamu ing lugud tamu king bansa, apakit tamu ing lugud tamu king Apung Ginu, king maging responsable tamu karing grasyang pigkalub na kekatamu. Nya nung e ka responsable, e ka tune malaya, e me kaluguran ing bansa mu, e me kaluguran ing Apung Ginu. Amen. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, at nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Iglesia ning Dios, agad na sanang idala king kabilugan a marayung aslagan ing mensahe nang kalayan at kaligtasang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk tamu king relihiyon, mananu na sanang milablab la king Espiritu ning Dios, ipakit da kekatamu nung makananu tamung asane ing katarungan panlipunan at ing tune lugud Kristiano, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk tamung pambansa, mananu na sanang kalupa ring bayani tang pambansa, parati lang makasadyang midaun king karelang bie, bang keta akamtan da ing tune kalayan at tula para karing sabla rang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamung makatipun ngeni keti, atalastas ta sana king ing kalayan a e datang ibat mu babo, kapamilatan ning pamagmalasakit ding kekatang pamuntuk, nune antimurin ibat lalam kapamilatan ning kusang lub a pamagbayu karing kekatang bie at pamakirake karing aliwa king sablang mayap at matulid, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Makiramdam kayu pu karing kekaming panalangin, o Ibpa, aduan mi la kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban ning kayapan mu, tinggap mi iting tinape ampang mi keka tinape bunga ning gabun ampon pibagalan na ning tau, para kekami maging tinape na ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Ipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban ning kayapan mu, tinggap mi iting alak a yampang mi keka alak ibat karing ubas at pipagalan na ning tau, para kekami maging inuman na ning kaladua mi. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, binie me ing kekang Anak ban iligtas ing mabilug a yatu, kapamilatan ning keyang sakripisyu, kapamilatan ning upaya na niting pamag-ain, saupan me ing kekang balayan ban katmuan de ing yatu king Espiritu nang Kristo. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamat ta king Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus na kami king kasalanan at kamatayan, at inaus na kami king kekang ligaya, a ginawa kekaming metung a lahing pinili, suging pari, banal a balayan, balen a iniwi. Numan karin papasyag mi ing mayupaya mung dapat, uling inaus mu kami ibat king karalumduman, ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, ngami ngan pung sasabi, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye. Uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan timayang metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ding apostol at ding sablang banal a tinupad king maril mung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. King mipnung kapasalamatan king Ibpa, king regalu na ning kalayan, maus tamu kaya karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati king mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang kapulungan. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakit tang ining mikakapatad ta ngan king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oini ing Kordero na ning Dios, ing miglalang king banua at king yatu. Mapalad tamung tatanggap kaya kaniting banal a sakramento. Ginu, E ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, darake mu kekaming kaganapan ing kekang lugud, at dirinan mu kaming bayung tetagan kaniting pamisulu-sulu mi king Eukaristia. Mananu na sanang ding taung ausan mung magobra keti king yatu, maging mabisa lang saksi king katutuan ning Ebanghelyo, at agawa re ing kekang kapulungan, metung a mabie pangayatsu busal ning yatu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing taung malaya, aliwa itang taung agyu o gawan ne ing buri nang gawan. Ing taung malaya, yapin ing taung responsable karing grasyang babie na ning Ginu. If you love God, you need to love your country. At ing taung malugud king Dios, tau yang responsable. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring pamilya yu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tanang pasalamat karing kalam ning Ginu. Salamat king Dios.